et de Eux, deuxième. Et donc les motos sont faites par Alpha. Alors là, on est dis donc, alors ça veut dire que... Impressionnant, de nouveau là. Ce bel aileron, et tout petit derrière, c'est le petit grand. 56-64 sur la... Maintenant la M3 DTF de Michael de Hauser. Sur la marche.
Le numéro 164, c'est de Ronnie Bradley, tout de suite derrière. Extraordinaire avec ses bottes. À mon avis, 2,08, 59. Allez.